Pini Karbi Anglong Autonomous Council MAC election lo. Election non vote jokbomlo. Si alomso damchetlote polling station lepo. Si hadak polling station le aphrang, mate polling station adunghet, adung arai non banghini amonit atum aphan arjudun sinang, vote kejok atum aphan koson lone. Nang vote joklo? Nonsi jokla. Nonsi jokla. Poisa jok mang nangpiji. Poisa nangpiji pu ma? He, oh, lapu si ma jok non lapu, nimen. Lapusi pule bang pulo ho. Joklongle la? Joklongle la. Oh. Kejok. Oh, kejokji atum ta dolang, pen kejoktang atum ta dolo. Si election kejokji atum aphan la arjudun nang, langdun nang. Kopi, koposon tong konat tong kejoklo ne. Ekeng men dam mule tong langdun nang, non alomso tebok helo, lepo. Election kejok atum aphan lo, gari sene hai ta dopiklo. Dak pini ke bojar atenglo dak. Polling station adunghet. Non alomso kelelo. Dak ake-ongsi vote kejok atum aphan edon langdun nang. Polling station along nanglelo non. O arvi ari sami vote kejok atum nangtheklo. O arvi ari sami nangtheklo. Bojar hithi atenglo. Si vote kejok atum lapu atum labangke vote kejok atum saidelo. Nangtum joklo bo? Joklo. La kejok atum saidelo, kejoktang atum saidelo. Lapu ekdom a-leader dolang la. Lapu ke ekdom vote kejok. Okay. Yang elo. Ke vote kejokji atum ta dopiklang, kejoktang atum ta dopiklang pusi atum. Arlo anda me atum langdun nang. Vote kejok atum aphan kelangdun. Je aphan pini ke. Polling station along nanglelo non. Polling station lapu la neli pina helo polling station lo. Si polling station along vote nangjokji atum kevang atum aphan sami atum langlonglo lapu la. Henlo, aphrang komat ma lo, nangli joklo? Joklo ke di. Vote joklo, kejoktang atum ake-ongsi dolo. Pen lapu non jokbomlo, chihingbomlo. Vote kejok atum atovar mate atum aphan edon kelangdun kelang no. Non kevang ta dolang lapu anat, kevang atum ta dopiklang pini vote kejokji aphan. Vote kejok chengbomlang, non baji kepleng dokdoklo ya. Si baji throksi ra chitim si vote kejok kechengpo si non vote kejok. Adek atum ke ake-ongpi ketang atum ta dolo. Pen ketang te non kevangbom atum ta dolang. Si kevangbom atum ta me lang nang. Nang vote joklo? Jokjelang. Oh, jokjelang. Nonsi kejoklang. Si atum jok-un kene non la vote kejoktang kejokji atum aphan hadak isi bojar so dolang, vote kejoktang atum an kejokji atum isi kachipu adim do hadak. Hithi langdun sinang, anle aphi an bang atum mo phi mo son koson ane langdun nang. Non kejok non kevang atum ta dolang, nangtum vote joklo? Jokjelang yo. Nonsi kejoklang. Nonsi kejoklang. Oh, lapu atum anta nonsi vote kejoklang saidelo. Nangli vote joklo ma? Jokjelang ho. Jokjelang si nonsi kejoklang atum ta. Kejoklang. Ene non kevang atum ta dopiklang, morning angsam kejokji atum lo jasemet ke. Dolang son kak vote kejokji atum aphan, edam lang. Dun lang, dun sinang, kon antong, kon, nangtum ke joklo? Oh, jokjelang, ha? Oh, jokjelang. Ke kejoktang hadak isi hithi so sap do pini election arni apotsi vote kejokji atum si ake-ongpi kevang atum do apotsi ladak hithi ason ason kejor atum ta do, lapen ason ason ladak pipine langdun nang. Ko-an mai atum keng pen dam bom rai langdun nang. Non kejorji adim, kejor kelang adim leji dokdoklo. Si ladak dan sepi koson ma non lang dun sina. Non lapu atum ta hithi ateng lo, lapu atum ta hithi pele ason ma. Pini ke election kejor kami si election atomon kejak penang ana vote si election kejor. Vote kejor atum aphan an seme tangchir kelang pen kejor lo, kuno isi lam ke si kejor kelang bihap bipar kitem lo, dak ke-ong si do. Lapu ta do pu ta ok kitang pen ta do ke-ong si. Lahai seme rong lang na. Non lapu neli ar-e nat kedo. Sama sama. Nangtum ya vote jok lo. Vote jokji lang ke dukan along si dokok si vote jokji lang, vote kejokji atum dolang, morning angsam si jokji latum ke. Dolang ada huang luman lo dun chok nang. Pan tong penene. Nangli vote joklo mo? Joklo. Joklo di. Vote joklo, kejok tang di ke-ong pi dolang. Nang joklo? Oh, joklo. Oh, vote joklo. Kejok tang nang ke-ong pi dolo lapu barat yu pen hai ta bedo do. Dukan sama kan. Kinam kira Jason ke-ong pi do. Si pini vote kejok atum aphan atum lang nang anelo. Pu rang ong kejok kedam. King pen ram bom lang nang. Lang ada LP tong ko. Nangtum ya tong ko. Vote joklo. Jok lang. Jok lang di. Kejok aphan si kedam lo ko. La, la. Nangtum atum ta kejok tang dolo, kejok ni dolo. Nangtum joklo. Joklo. Oh, Philippine joklo kadi. Oh, kejok tang dolo si kedam lo. Okay. Kami ke-ong pi atum kejokji dolang. Kerem kehai ke. Mo komatsi hai ma komatsi remji ma ke mo niphai krehini arni si itum nang theklongpo. Pini ke son son dopik pu la nang mane ke kejor. Son ke pi pu la long son ateng pusi kejor kelang son dopik. Ke, ante ule atum lang na, non anglum. Anglum son nang. Non anglum man lo, erang kele la. Chi, lo war polling station kedam atovar lo. Si itum lang to nang. Nangtum ya vote joklo? Joklo. Joklo. Vote kejok tang atum si ke-ong lo, pulo tangte tang daprang tahai, non neli nanglitum aphan paklang polling station lake. Belghar LP School pu number 34 lapen MAC election ke PS number ke 7. Labangso angkang along keparlo, polling station along keparlo, voters, vote kejok atum aphan lapen kaprek kaprek atum aphan si neli dak nangpaklang iklo, duk pini video aphan ke lapu-an iklo.